son los besos verdaderos, los que se dan los traidores, los que electrifican lo dormido con el jugo de los miembros amputados de animales descompuestos sobre el puente que se tiende entre sus bocas, y el aliento cruzando por debajo de sus ojos como niebla cobriza. Y la lengua es un río desbordado que nunca llegará al mar, única patria para las pateras repletas de las personas que se aman. Los besos espesos como lacre que sellan los sobres del dinero. Y el beso en el anillo ensartado sobre el dedo índice para que alguien rendido a sus pies lo bese. Y así ese mismo dedo le señale a la hora del salvamento. Las orondas mejillas que esperan entre cremas un beso, un lengüetazo o lo que sea, o en cambio la piel curtida de quien necesita que alguien acaricie su monedero de piel mientras le pide que le bese la entrepierna. El beso rancio del viejo sin dientes con la bragueta abierta. El beso negro de la que quiere reparar con su rosada espátula todos los agujeros de los cuerpos. El beso secreto guardado en la sala de contadores de un complejo de viviendas vacías. Los largos besos en blanco y negro de aquellas películas antes de que viniera la censura. Venga, dame un beso de esos, dice. El beso oxidado como gajos de fruta a la espera del mordisco. El santuario de los besos malgastados a los pies de la patrona. El beso lánguido sobre la piel fría de los muertos. El beso abierto a la lengua como una roja amapola se abre a la libación de la noche. Pero entre miles de besos, solo uno tengo. Este que te ofrezco. El beso venenoso de quien odia con toda su boca